Китайхойн мотт хьеха йолчу Ӏалашонца Нохчийчу оцу метте хьехархой кхайкхина, цаьрца къамел дина деношкахь мехкан дешаран а, Ӏилманан а министр Байханов ИсмаӀал. Юьхь йолош китайхойн мотт юкъабоккхур бу Соьлжа-ГӀаларчу Дешериев цӀарах йолчу лингвистикан школехь а, номер 14 гимназехь а, дешаран центрехь а. И болх шайна тӀеэцна хьехархоша Буракова Таисияс, Федосеева Анастасияс, яздо Нохчийчоь тахана агенталло. Хьалха-Мартан кӀоштан куьйгалхочо Абдурашидов Валида Инстаграмерчу шен агӀоне видео йиллина, ша нохчийн къоман лидерна муьтӀахь хилар, цуьнан дуьхьа вала а кийча хилар хоуьйтуш. Ас массарна а хезча дӀабоху, со вуьззина муьтӀахь волу командин декъашхо ву. Хилла хир ву регионан куьйгалхочун, нохчийн къоман лидер Кадыров Рамзан Ахматовичан политика къобалъеш, яздина цо, Кадыровна тешнабехк бинчух летта вала кийча ву ша аьлла тӀе а тухуш. Хьалхо Оьрсийчуьрчу прессо даржийра Нохчийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министр хьалхара гӀовс Алавдинов Апти а, Хьалха-Мартан куьйгалхо Абдурашидов Валид а, Устрада-ГӀалахь мэран даржера дӀаваьккхина Тимирбаев ИбрахӀим а Кадыров Рамзанна дӀовш дао кечлуш хилла аьлла. Хьалхо Алавдиновс дӀакхайкхийна, дуьйцург бакъ дац, эладита даржийначу журналисташка ша жоп доьхур ду аьлла. Шеман лаьтта тӀехь ду туркойн гӀаш эскар. Оцу хьокъехь хаам баржийна прессо, Туркойчоьнан тӀеман министраллина тӀе а тевжаш. Операцехь туркошца цхьаьна дакъалоцуш бу Шемара оппозицин ницкъаш. Хьалхо дийцаре даьккхира прессехь, туркоша шайна уллерчу шемахойн дозанца лаьттачу курдойн ницкъашна тӀе кеманашца а, яккхий тоьпашца а тохар дарх лаьцна. Кхаарий дийнахь президента Эрдоган Реджепа хаийтира, Туркойчоьно Шеман къилбаседанехь «Машар хьоста» цӀе йолу тӀеман операци йолийна хилар. Оцу барамо шина мехкан дозанна кхерамзалла кхачор ю аьлла хета Хонкарна. Маршо радион цхьадолу керланаш дара уьш. Уьш а, кхидерш а алсам шу довзийш ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.